Aha mukoro gw'aba Fathers Union gw'okusiima, bashabirwe n'okurinda amaka gaabo hamwe n'okutaho oburingaaniza. Ebwa ebirikukwata abaana nibakureba shaaha imwe, 12 shaaha emwe nibaba bagyendire tibarikumanya. Shoma. Ekirungi n'omushaija obutakora aha mukazi. Ekirungi n'omushaija obutakora aha mukazi ondiijo. Kwonka ahabw'okwerinda obushambani. Kwonka ahabw'okwerinda obushambani. Omushaija weena agira omukazi. Omushaija weena agira omukazi. Ahabw'enki naarya weena? Eka yaawe neegaruka omu buteeka. Mbwenu na Baibuli yaakigamba, Imwe bakazi mwe, mworobere abashaija baanyu. Hoona bashabirwe n'okwerinda omuze gw'okukyebeza abaana baabo DNA ngu gwongyeire omubaro gw'amaka agarikushenyuka. Mbaheereza obuhabuzi bw'okugira ngu bagume ahari Ruhanga barigye omu kukyebera n'emburira z'ebindi ezirikutwara abantu, bagume ahari Ruhanga barigye aha kukyebeza kutaine mugasho kw'abajungu, bakarreera kukyebeza abaana baabo, abajungu n'ensi ekabateerana bakabura eki baakorera abantu. Hoona nabwo ebiijukiziibwe ngu n'owaayoreire Yesu akaba atamuzaire, n'ahabw'ekyo baine okureebera ahari ekyo. Orikumanya, kwonka Sitaane akareeta ekyo yaaba byoma oku bakubigira, tinkukumanya, kwonka okashanga hataamu DNA yaataanisa omushaija n'omukazi, bari Abakristaayo babatiziibwe nibairira aha meeza, bari abarokore, bari enyomyo, bari abaahwire, kwonka ahabwa Sitaane kutaahamu. Mbwenu ebi ebi turikukora fathers, n'eby'okwongyera kweteisa ngu abantu bagume aha mujuni barye aha DNA egi etaaniise amaka, egi ehabaniise abakazi n'abashaija. Okusiima oku kubaire kugyendereire okunywanisa hamwe na n'okushomesa abashweraine okuhamira omu maka gaabo. Ahabw'okuba ku bakwija omu kibiina eki kya Fathers Union, kibareeta oba orokokire oba torokokire, babegyesa entwaza y'amaka kandi n'entwaza yaabo omu makanisa. So ekibiina eki kya Fathers Union ni kirungi ahabw'okuba nikyo nikyegyesa from the grass root oku abantu baakubaasa kweyombeka bari omu kanisa. Fathers Union n'ekibiina ky'abashaija abaine obushwere oburikureeberwaho gye, obwine eky'okureeberaho kirungi, abaine abakazi bamwe, barikworora abaana gye, n'okubashomesa n'okubuurira. Abakwataniise n'abandi kushabirana omu kanisa. Hoona nabwe habaireho okugaba ebirabo ei abashaija bahaire abakazi baabo. Amakuru aga gashakwa Turyamureeba Paulo.